Pessoal, muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Vídeo de nesse momento ali é vídeo live que sabem papia sobre onde está problema de abuso sexual e violação na nossa comunidade. N ta pidi pa nhos tudu konpartilha es vídeo, pa nhos tudu kumenta, nhos da opinion, porque é un luta di tudu e para todos. É un problema ki sta enraizadu, ki sa ta distrui non so família, mas sa distrui sonhus di nova jerason. I nu tene famílias txeu rabentadu pamodi es prubléma. Gentis, tudu mundu konpartilha es vídiu, pa tudu mundu konpartilha es vídiu li, purki é muitu inpurtanti, muitísimu inpurtanti. Tudu algen konpartilha, purki dja N ben ta sisti várius live, algen ta pâpia sobri es prubléma. I é un prubléma di tudu i para todos. É ka un prubléma di kel algen ki violadu, nen é ka di família, purkê es sta enraizadu déntu di família. Gentis, ami N ta pâpia un poku duru, purkê mi N ta pâpia rial. Ami N ka sa ta ben pâpia ku modernia. Es situason li e sa ta distrui txeu sonhus, txeu família, kumunidadi i tanben e sa distrui justisa di Kabu Verdi, purki algen ta perde kredibilidadi na justisa di Kabu Verdi. Tudu nho nhos konpartilha, tudu mundu konpartilha es live li pa tudu mundu konpartilha. Porque es problema li é geral. Es problema li é geral e nu ka sa ta odja ta tomadu inisiativa pa konbatel. Senpri desdi mininu N odja es problemas li ta kontese. Pai ta ten fidju ku se fidju menor. Professor ta ten fidju ku se aluna menor. Desdi pasadu, é ka, é ka, é ka novidadi nau. Irmon ta viola se propi irma, primu ta viola prima. I tiu ta anda ku sobrinhu. I família ta skondi. Família ta skondi disgrasia na família. I tanbê, Ora ki nu ta odja omi ta baza fidju pa tudu ladu, diskontroladu, signifika ki algu ka sta dretu. Ah, nhos responde-m. Nton, prubléma é un prubléma, é un prubléma, é un prubléma sériu, djenti. É ka prubléma di, di, é ka prubléma di brinkadera, nau. É, é ka prubléma ki sa ta ten gósi li na algen, nau. El ten un storial. Tudu mangi ben di un simenti di mangi. Nton, frutu sa ta da. Un sosiedadi diskontroladu, kuzê ki bu ta atxa kuma ta kontise? É pur isu ki nu ten kel katorzinha, ka ta fladu katorzinha na Kabu Verdi, katorzinha, ka? Omi grandi ta fla, el ta anda ku katorzinha i tudu mundu sabe. Menininhas na prostituison di 11, 12, 13, 14, 15 anu, tudu mundu sabe. Nu para li. Nu ten ki ben fala es koiza li ku pura verdadi. Ami N ka sta li ta ben ta ben kore ningen mon na kabesa. Nhos obi li, é muitu inpurtanti kuze ki N sa ta fala ku nhos li, gentis. Tudu mundu pa konpartilha, pa tudu mundu konpartilha es vídiu li. Kel-li ki é objetivu di es live. Ok, gentis? Nhos para N ka konpartilha pa mi N kumesa. Gentis, pa tudu mundu konpartilha es live li, pa tudu mundu konpartilha sen exseson. Sen exseson, pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha purki é un prublema di tudu, é un prublema di todos, é un prublema jeral, é un prublema ki sa distrui famílias kabuverdianu. I e ta fika feiu, i é feiu mesmu. Gentis, últimus dias li, un minina ben faze live di el ben ta violadu desdi 7 anu. Pa se tiu i pa se avó. Pa família. Dentru di kaza. Nhos ta atxa ki é normal un família avó ku tiu ta anda ku mininu? Nhos ta atxa pamodi é diferenti di ki un algen ki é ka di família viola un mininu? Kel é primeru pergunta ki N ta faze nhos. Es situason li é feiu i tristi purki nu ta odja ministrus di justisas di Kabu Verdi au longu di muitus anus Nunka es admiti ki nunka es faze un trabadju adikuadu pa kon ki ouvi un lei i tanbe un pulítika kontra es kriminalidadi o es disgrasia na vida di nos kriansas. Bu ta atxa prusor ta anda ku kriansa, bu ta atxa infermeru ta anda ku kriansa, bu ta atxa pulísia ta anda ku kriansa, bu ta atxa advogadu ta anda ku kriansa, bu ta atxa tudu tipu pulítikus ta anda ku kriansa, vereador ta anda ku kriansa, prizidentis di kamara ta anda ku kriansa. É un kiston é gravi. Bu ta atxa pai ta anda ku se fidju, avô ta anda ku se netu, tiu ta anda ku se subrinhu, primu ta anda ku ke. É un É un prubléma gravizísimu. Anos nu sa ta pensa ki é krimi. Nau, abo nu ten ki ben odja kel simenti di undi ben. Na undi ki sta prubléma? Kual é klauza ki ta leba es situason? É un situason tristi purki tudu koiza nu ta papia. Nu ta da opinion, má nu ka ta analiza na profundidadi es situason li. Di undi ki sai tudu es prubléma li ki gósi li pamodi un minina ki ben faze un dinúnsia gósi tudu kabuverdianu dja djunta? Abo e ka izistiba antis? E ka izistiba antis? Ami N studa ku ku nha amigu Se pai é pai di se mai. Ami na mininu N tinha prubléma di ntende kel, kel fenómenu la. Ami na mininu N foi violadu pa mudjer, pa mudjer ki é más grandi di ki mi, pa N ten séksu ku el. Ka un, ka dôs, ka três. Djentis, Es prubléma li na nos sosiedadi é un prubléma ki sa ta torna moda ki é só óra ki trazedu pa kumunikason sosial ki un ki tudu ta ben djunta na el pa ben luta pa ben pensa. Es luta é ka si nau. Na Mérka ten lei. Na Mérka bu ta anda ku un kriansa, ka meste ningen ben dinúnsia pa un algen dinúnsia pa kóre, no. Lei izisti pa un, é pa todos i é pa tudu ténpu. Lei ka pode ser pa un i non pa kel otu. I é ka na Facebook ki nu ta ben diskuti pamodi un minina faze un live. É ka kel-la ki é prubléma. Prubléma izisti déntu di kaza, déntu di família. Na kada kaza di un família na Kabu Verdi ten un abuzador di kriansas ô un abuzador di mudjer. Kenha ki ta fla-m si é mintira pa pa prova-m u kontráriu? Un pai ki ta ten fidju ka ta kuida di se fidju, el é kuzê? Un pai ki ka ta partisipa na kriason i na dizenvolvimentu psikulójiku di se fidju i na suporta família, ki é mai di kel mininu, ainda ki es ka sta djuntu, é kuzê? Un pai ki ka ta kontribui ku alimentason di kel kriansa, ropa, tudu, pa kel kriansa sabe ki el ten un pai, é kuzê? Agora, anos nu krê odja pa pega kes algen ki sa ta viola pa poi na kadia, pa pega kes algen ki sa viola pa kapa, pa pega kes algen ki sa viola pa mata. Nau, prublema, prublema é ka keli, prublema sta más gravi di ki keli. Keli, keli ka sa rezolveu prublema. Keli ka sa rezolveu prublema. Nu tene un prublema instoiradu dentu di infrastrutura sosial kabuverdiana. Ti múzika di katorzinha ta fazedu. Abo, imajina, modi ki abo bu ta dimiti na un sosiedadi un múzika ki ta fala di katorzinha. Un múzika ki ta fala di oh bedja ten kalma, oh bedja ten kalma. Ker dizer, nu tene un sosiedadi tudu trapadjadu. Nu tene un sosiedadi tristi. Nu tene un família dizorganizadu. É ka pamodi bu tene mudjer dentu di kaza ki bu sa pensa pamodi bu ten família. É ka pamodi bu tene fidju dentu di kaza ku ta pensa pamodi bu tene família. Família sta na sta na integridadi, sta na étika, na mural. Un algen ki ta deta ku monti mudjer, el ta kontribui pa violason di kriansa sin. Un ómi ki ta baza fidju pa tudu kau, el ta diskontrola famílias na Kabu Verdi sin. Nton, es prubléma li já é ka pidofolia. Prubléma di Kabu Verdi é ka di pidofolia. Prubléma di Kabu Verdi é prubléma jeral, é mental. Abo na parlamentu nu ten pulítiku ki é deta ku kriansa. Dja nu ten adivogadu ki deta ku kriansa. Dja nu ten profesor ki deta ku kriansa. Ki ten fidjus ku kriansas. Kriansa ker dizer 13, 14, 15 anu. Abo nu sa ta faze tudu es filmi li, tudu es disparati li, sabendu ki nos sosiedadi sta podu. Un sosiedadi ki ta konsumi álkua más di ki água. Un sosiedadi ki ta sta so tras di. Nhos ka oi Facebook di kriolu mo ki ta sta? Un mai ki ta ben pa live ta ben insulta algen, ta ben papia di mai di algen, di seksu di algen, di kel otu, di ka kel otu, di kel otu, ben briga, txoma algen ta djunta. Abo ora ki ta fazedu live, dos mudjer ta briga ku konpanheru na live, nhos ka ta djunta tudu. Abo tudu kel-li é ingridienti di kon ki nu ten violason di kriansa. Abo bu kre rezolve prublema di violason un povu ku menti duenti. Abo mo ku ta rezolve es prublema? Abo tudu algen ka sta tras di karnaval, tras di festival, tras di pulitiku, tras di partidu, kontra familia, irmon ku irmon ka ta papia pamodi partidu pulitiku, primu ku primu ka ta papia, pai ku mai, mai, pai ku mai ka ta papia pamodi un é PSB kel otu é MPD. Abo é un prublema. Dja nhos obi li, bu ka ta rezolve prublema si un kaza sta ku prubléma bu ka ta pô-l, bu ka ta pinta-l pamodi el tene prubléma na pilar, el tene prubléma na tetu, el tene prubléma na kanalizason di agu, el tene prubléma na fosa. Abo, abo bu ten ki rezolve un prubléma jeral. Abo bu ka pode transforma un sosiedadi so ku txapa-txapa. Abo ta txapa pa bu rezolve prubléma. Gentis, é, é tristi. É li, nu tene pilotu, nu tene informason gravi. Nhos sabe ki N tive un amiga di meu, nunka e fla-m, N trabadja na TACV i na Sentru Kontrolu di Vôu. Un dia, N ka sabe kuzê ki nu sa ta falaba, kel minininha é nha amiga. Mos fla, Mos, abo un dia la na praia nu pega-l, nu pô-l na bixa, más di 9 ómi deta ku el. Minininha go é nha amiga. Mo ele foi um choque pamodi ele sa ta kontan ku un alegria pamodi es poi kel minina kada un ta entra kuartu ta xobra kel otu ta ben ta xobra ele kel minina ba fika ku problema mental kel minina po mi era nha amiga ma nunka e ka ta papia nunka e papia ku se familia nunka e fla ningen un dia N fa, N xinta, N txoma-l, N fla-l, Meste papia ku bo. Ma dja dura antis di N binha Mérka. Mi sa N faze 20 anu na Mérka, so pa nhos tene noson. I N xinta pa N papia ku el, el fika ta txora. El fla, el pensa mata kabésa, el pensa un monti di koza. El ba psikólogu, el ba, el toma medikamentu, el fika un algen ka normal. Pamodi rapás, minina bunita, dretu, di família dretu, ma se mai ta bebe, se mai ten fidju kada un ku un omi. Abo problema, problema sta na infrastrutura di família. É la ki sta problema. Porque sima nu ta odja, kes algen ki nhos ta odja ta ben pa live, ta ben briga, ta ben koba, ta ben insulta, ta ben faze tudu kes koza, é kes algen ki ta abri brexa pa kon ki nos família ser distruídu. Agora un, un algen ki ta sta sô na prostituison, un algen ki ta sta sô na traison, un algen ki ta sta sô moku, un algen ki ta sta sô na mintira, un algen ki ta sta sô na blasfema, un algen ki ta sta sô fóra kaminhu, ti déntu di se kaza el ten prubléma gravi ku tudu manera, ka? Di tudu manera. Agóra gó, el gó ki sta ta ben da mural na Facebook. Abo bu muda di vida. Bu ten un mudjer, bu ten un maridu, bu ten fidju, bu ta kuida di bu fidju, bu ta trai bu mudjer. Ô bu ta trai bu maridu, bu ta troka di ómi un tras di otu, ô ta troka di mudjer un tras di otu, bu ta sta na moku, bu ta sta na dodisi, bu ta sta ta briga. Abo go responde-m, é un prubléma gravi, é gravizísimu, purki prubléma é di nunka bu ka ta rezolve un prubléma ku bóka. Ben pa Facebook papia é ka é ka sufisienti. Pamodi papia, tudu algen pode papia, tudu algen pode manda boka, bo tudu algen ka ta faze live. Agora, problema go nu tene-l dentru di irma. Irmon ta deta ku irma. Pamodi kel mininu foi afetadu na kriansa. Kel mininu mexedu na se órgan, tokadu, masturbadu, mininu pikinoti mexedu na se órgan, minininha mexedu na se mama, minininha ta odja kes badju gosi ki sta so da ku kadera. Nhos ka sa ta odja múzikas di gósi, nhos ka sa ta odja modi ki mininu sa ta labanta ku spiritu, nhos ka odja ki mais di 60 pur sentu di kriansas kabuverdianu ta kria sen prezensa di pai. Nhos sabe kuzê ki é signifikadu di pai, di pai na família? Pai é stabilidadi, pai é respetu, pai é un imajen di é ma un pilar di kaza. Si kre bu ka ta mora ku mai di bu fidju, ma abo bu ten kel, abo é un pilar di kel mininu. Kel mininu ta odja-u komu un Deus, kel mininu ten ki odja-u komu un izénplu. El ten ki xinti amor paternu, purkê é ómi ki ta viola mininu. Kel mininu ten ki ten apegu a se pai. Agó nhos responde-m, modi ki nu ta ben rezolve un prubléma si déntu di kaza sta stragadu? Si dentru di família sta stragadu, mo ku ta, mo ku ta rezolve problema di malon si malon go dentu malon sta tudu stragadu, ou bóbra sta tudu stragadu, ou banana sta tudu stragadu dentu di banana. Banana sta verdi, bunitu, amarelu, ma dentu banana sta xeiu di bitxu. No ten ki faze un studu profundu. E mo ku ta konbati kanser? Kanser é pa dentu ou pa fora? Ten kansers ku ka ta sabe na undi, ten úrsula ku ka ta sabe na undi, ten tudu kes problemas ku ka ta sabe na undi. Bu ten ki faze-l un diagnóstiku. Ano nu ka pode ben ben papia na live sem primeiro na live é bom gente tudo alguém que sa faze live muito bom xa nka bai di kel maneira li pa nhos ka pensa mal tudo alguém que sa faze live muito bom agora não di doutor não di médico não di psicólogo não di psiquiatra não di antropólogo não di kes advogado não di kes alguém que pode papia professores Nhos responde-m, abo nu abo kel mininu di 7 anu ki é violadu, é violadu i kontinua ta ba skola. Profesor ka sabe. Mo ki un profesor ka ta sabe, é ka ta dinota, é ka ta repara, ka ten psikólogu na skola, ka ten nada. Purki família é pobri. É ta mora na Santa Cruz. Abo na Santa Cruz un algen violadu. Mo ki ta sabe, mo ki algen ta sabe, mo ki ta dinota, mo ki algen ta odja falha. I avó ta sukundi omi, se, se, se avó matxu, avó mudjer ta sukundi avó matxu pamó viola mininu. Abo ta atxa pamodi kel avó mai, kel avó mudjer, el, el é kulpada pa kela? Gentis, anu nu ten ki odja. Ora ki bu ta odja tilivizon di Kabu Verdi, so pulítiku ta parse. Bu ta so kanpanha, so manipulason, so mintira. Bu ta odja un povu abandonadu ki ta prokuradu so na kanpanha. Nhos risponde-m, ora ku ta odja algen ta ba ospital, ka ten midikamentu, ka ten kondisons, ka ten un médiku pa da-u karinhu, amor, sima na Mérka ki dotor ta txoma-u na kaza. Si dotor sa ta kuida odju, e priokupa, ta priokupa ku bo, e ta priokupa ku bu, nhos diskulpa-m djetu, e ta priokupa ku bu, ku bu integridadi, ku bu saúdi, ku bu pesoa. Abo modi ki abo bu ta pode rezolve un prubléma si kel prubléma sta lastradu? Nu tene na kada kaza di un família ten un abuzador di kriansa i abuzador di mudjer. Agora xa N da un pasu pa frenti. Nhos sabe ki pulítiku na parlamentu ta viola se mudjer? Nhos sabe ki pulítiku na parlamentu ta dadji na se mudjer? Dja sai na tilivizon, diretoris, grandis sinhoris, grandis omi. Nhos sabe ki pulítiku ta deta ku más di 50 mudjer i ki é fladu na parlamentu? Agora, ó ki N ta papia kili, nhos ta ben, nhos ta ben fla-m ki izénplu ki nu ten. Si nu ten un sosiedadi tudu kalanbatxadu, sima na língua mai ta fla. Abo, na Mérika, si bu anda ku un kriansa, ka inporta kenha bo é, bu lei sta sima di bo. Na Kabu Verdi, lei ka sta sima di tudu algen. Sta algen asima di lei. Sta família asima di algen. Algen ta mata inda fora kadia. Algen ta viola mininu. Ta mata mininu inda fora kadia. Algen ta viola, ta viola rapasinhu, inda ta trosa ku mai di rapasinhu, ta pasa na rua. Nhos ka odja pamodi nos sosiedadi sta duenti. Nhos krê pa nu tene prublema gravi. I pulítikus sa ta pasa sima riba del. Nhos odja algun pulítiku ta ben papia? Nhos vê algun pulítiku ta ben faze live? Kenha ki nhos vê ta faze live? É kel minina koitadu, é Jailson di Salto, é Yuka, é putu di Zinha, é ami, é kel otu, é kel otu. Gentis, as tanta ki kel-li, anos ki sa ta sta na redi sosial ki sa txoma-nu di milísia dijital. Nu para li nu pensa pa nu odja. Ulisses Correia Silva ta txoma-nu di milísia dijital. Anos é milísia dijital. Anos é un algen ki ta papia asnera, ki ta kel-li, ki ta faze tudu, purki nos nu ka sta na o mesmu kaminhu ki es. Nos nu ka sa ta seta kel ki sta. Es ta atxa ki Kabu Verdi sta dretu, ma Kabu Verdi sta tudu mariadu. Tudu algen dja odja li prova klaru. Nen lus, nen agu, nen kumida, nen trabadju, nen avion, nen barku, nen nada. Ka ten ka ten saúdi, ka ten evakuason, ka ten nada. Ago nu para. Ora ki abo bu ta ben pa life, bu ta ben papia un prublema, ago kel é un prublema jeral. É un prublema priokupanti. É un prublema ki sta na tudu família di Kabu Verdi. Nhos sabe kuzê? Ti emigranti ta ben di Kabu Verdi, ta txiga li na Mérka, el ta ben ku kel prubléma. Bu pensa pamodi bu ben di, di Kabu Verdi pa Europa, pa Mérka, ker dizer, bu ben seu, dja bu prubléma, dja bu rezolve prubléma. É un prubléma na karáteris di difektu. Karáteris difektu é nos karakterístikas, nos konportamentu. Kuzê ki emigrantis ta ba faze Kabu Verdi? Nhos responde-m, Emigranti na Mérka ka ta deta ku mininu di 14 anu, di 15 anu, di 16 anu, di 17 anu. Ka ta deta. Na Mérka, bu ka ten nun ómi di 50, 40 anu ki na Mérka pa deta ku mininu di 15 anu. É moli, ka ta pasa-u pa kabésa, nen si mininu entra kuartu, abri pé, bu ka ta deta. Bu sabe ki bu tene un prubléma gravi. Mo, si bu bai ti bu deta ku mininu di 15 anu li na Merka, si kel mininu e ten uma kadera, e ten mama, e ten tudu kuza, e mo na txon, e raganha se kuza, pa más duenti abo é, bu ta pensa na konsekuensia. Pamodi, I'm so proud and grateful to be in United States of America. Pamodi Amérika ten un koiza ki es ta faze. Primeru é kriansa. Na Kabu Verdi, kuzê ki é primeru? Primeru na Kabu Verdi é pulítiku. Na Amérika, primeru é kriansa. Ka inporta ki mininu é, riku ô pobri, tudu mininu ta buza, ta uza di, es ta uza di omesmu direitu. Tu. Ka ten mininu di riku, ka ten mininu branku, ka ten mininu pretu, ka ten mininu azul, ka ten mininu di ninhun rasa. I dispos sugundu ta ben mudjer pamodi é mai. Abo na kau, kantu ka omi kabuverdianu ki ta viola se mudjer? Kantu mininu ki foi fetu ku violason di se mudjer? El mê ki viola se mudjer. Abo si bu ten un maridu ta viola mudjer, imajina. Si abo bu ta viola bu mudjer, bu ka ta viola algen na rua? Mudjer é pa da amor, é pa da karinhu, é pa bu ten konversa kel, é pa bu mima-l, é pa bu trata-l moda un deuza. Ka sin? Kaba mai di bu fidju. Agó bo bu ta ten fidju ku bu mudjer, bu ta txiga kaza moku, drogadu, ku prublémas. Bu ta txiga, mudjer, bu ta korda mudjer na sonu, mudjer ta fla ki ka ten séksu ku bo, bu ta forsa-l, bu ta obriga-l ten séksu ku bo pamodi é bu mudjer. Kel-la é ka krimi? Nhos responde-m, é ka krimi? Agora, si anos nu kre rezolve un prublema, nu ten ki rezolve prublema jeral. Abo ka pode tra un padas ka pa torna ben kel omesmu prublema. Nu tene un prublema instoiradu. Abo, ministru, xa-m pa nhos di, ten ministru ke divorsia, ke separa, e kasaba la pa Palmarexu, ta rasta se mudjer pamodi se mudjer e ten siumi se mudjer, pa se mudjer sa poba el kornu. Ten diputadu ke diadji na mudjer en plenu rua, tudu mundu sabi, ningen ka ten lei, el e ka ta justisa, e ka ta ba tribunal, e ka ta ba ninhun lugar. Abo nhos risponden, abo keli ki ba padri ta diskaza kazais, ta deta ti ku fidju. Gente, é problemas gravi, polícia ten fidju ku menor. Ke kel é un koisa más normal ki ten. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Nu tene un prubléma enraizadu. Agó, nhos imajina gó, kel algen gó ki sta gó ta bebe tudu dia, ta paródia, ta sta na se sabura, ta sta sô na kel mundu la, ka ten trabadju, el el ta vive na pobréza, na mizéria, el ka ten sonhu. Se algen sen sonhu. Se algen sen sonhu, un algen maior rikeza di un omi é sonhu. Kuandu bu perde sonhu, bu perde bu pesoa. Bu ta vive u pasadu, sonha u futuru. Gentis, pa más taradu abo é, pa bu deta ku un mininu di 14, 15, 16 anu, é pamodi bu tene prubléma, bu ta, é ka sô taradéza, ten duénsa di taradéza, ten kel otu duénsa ki ta pasa limiti, dja bu taradéza ka ten idadi. Abo é un duenti. Abo, nu tene un sosiedadi duenti. Kuzê ki ómi en Kabu Verdi ta faze mudjer? É ka xobra, é ka ramedi di kornu, é ka kes múzika ki algen ta ba ganha truféu. Nhos obi, nhos ka sa ta odja situason modi ki kuza sta. Nhos ka ta odja kes múzika ki es ta kanta na Zouk Love. Pa ningen ka da ataki, pamodi mi N sa ta ben papia verdadi. Un algen ki ta kanta Amor di nha vida, Zouk Love, ka N ka sa ben kanta múzika pa ka ben poi artista en kauza, nomi di artista. Ó ku ba odja, ó ke ba São Vicente ba kanta, e ta deta ku más di 20 mudjer. Óra ki e ba Mai, e ta deta ku más di 4 mudjer. Óra ki e ba Brava, e ta deta ku más di 7 mudjer. Óra ki e sta na Praia, e ta deta ku más di ka sei kantu mudjer. Óra ki e ben da xou na Merka, e ta deta ku ka sei kantu mudjer. Óra ki e ba da xou na Purtugal, e ta deta ku sei kantu mudjer. Óra ki e. Abo, si nu tene un sosiedadi ta vive di kela, agora bu ta faze múzika go di amor, abo bu ka sabe kuzê ki é amor. Kuzê ki un minina. Xa-m kanta un múzika, pontu. Xa-m ka kanta pa ka fika, pa ka, pa ben, pa ka poi artista en kauza. Nhos obi, pa ka poi artista en kauza. Abo un algen ki ka ten mudjer, ki ka ten fidju, ki ka ta vive dentu di kaza ku un mudjer, mó ki el ta ben splika-u di amor? El se amor ta varia. Es mês li el sa ama kel-li, es otu mês el ta, el ta ama otu algen, es otu mês el ta torna ama otu algen, pa otu anu el ta tene otu mudjer. Dispôs el ta dana kel mudjer, el ta ranja ku otu mudjer. Gentis, kazamentu é ka soluson. Abo bu ka pode kaza, bu ka pode ten fidju ku un algen si nhos ka sta priparadu pa kela. Abo go tudu algen, bu ten algen ta fla si, Nau, mi N sa ben djobe maridu na Facebook, N sa ta ben djobe mudjer na Facebook. Abo kela bu sta kontribui pa violason, pamodi bo é parti di kel situason la. Ah? Abo família que é base estrutural de um sociedade. Você tem família tudo destruída ou destruir. Bu quer destruir uma sociedade, destruir família. Abo um povo que cá tem água, um povo que cá tem luz, um povo que cá tem trabalho, um povo que tá dado só festival, um povo que tá dado carnaval, um povo que tá dado álcool, um povo que droga está para tudo canto, um povo que... Coisa que não se espera, não respondem. Mo ku ta kombate kel problema la si abo bu tene minininhas ta faze 13, 14, 15 anu tudu sen virjindadi? Nhos risponde-m. I óki el faze 13, 14 anu, el ta ben ten piriúdu. El na se kaza, es é 3, es é 4. Ninhun di es ka ta trabadja. Kuzê ki nhos krê pa kontise na kel kaza? Nhos krê pa kel minininha ten un Mercedes? Nhos krê pa kel minina ten un kaza? Nhos krê pa kel minininha ten koizas, dinheru na banka? El ten ki abri pé Pa el pode ten kel luxaria ki el kre. El ka ta jináziu, el ka ta ba trena, el ka ta sa krese so na un ristoranti, el ka ta krese so ku ropa karu, el ka ta trabadja, el ka ten kondisons. Agora, mo ki bo kre konbati un prubléma sosial si sabendu ki saku vaziu ta sakedu? Nhos responde-m, gentis. Gentis, é priokupanti. Nu pega li na imigranti. Imigrantis di Kabu Verdi. Gentis, N ta peza duru. Nhos kre pa N peza duru na lingua di povu? Gentis, nhos kre pa N peza duru na lingua di povu? N kre odja nhos tudu li ta kumenta nes live li. N kre odja tudu algen li ta kumenta nes live li. Pa, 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 si nhos kre pa N peza, na, pa N pre, pa N bai na lingua di povu, nhos, nhos risponde-m, gentis. Gentis, nhos risponde-m, nhos fla-m pa N bai na lingua di povu di imigranti. Gentis, nhos tudu ki sta li na live, pa nhos da-m pirmison pa N pode papia di nos tudu. N ka sa ponta dedu a ningen. Ah, N ka sa ponta dedu a ningen. Gentis, imigrantis di Kabu Verdi ta leva e ta promove prostituison na Kabu Verdi. Porque imigranti na Kabu Verdi, kuzê ki es sa faze Kabu Verdi? Gosi nen mai, nen mai, nen... E ta djobe mai, e ta sta más na paródia di ki mai. El ta ba djobe se pai, el sta más na paródia di ki pai. El e ka sa ta ba ten fábrika, e ka sa ba faze indústria, e ka sa leba barku, e ka sa leba nun enpreza, e ka sa leba nada. Kuzê ki un imigranti sa ba faze Kabu Verdi? El ta dexa mudjer li na Mérka, el ta dexa fidju li na Mérka, el ta kanba Kabu Verdi. Kuzê ki el sa ta ba faze na Kabu Verdi? Tudu anu e ten ki ba Kabu Verdi el so. Nhos risponde-m, abo mo ki nu ta konbati prublemas si anos nos prublemas sta na nos? Abo mo ku ta rizolvi prublema di algen si abo bu tene kel prublema ki kel algen tene? Nhos risponde-m, purki nu foi mal idukadu. Kel idukason ki nu dadu, ki nu ta fla, ah, nos mai, ah, tudu algen ta fla, nha mai é maior mai di mundu. Bu mai é ka nun midjor mai du mundu. Bu sabe kuzê ki bu mai pasa? Bu sabe kuzê ki bu pai pasa? Bu sabe modi ki es ta viveba? Txeu algen sta nganadu ku txeu kuza. Purki nu kriadu ku ponta pé, kakerada, soku na kabesa, soku na kosta, karega fulha, xikoti, pou. No nu kriadu ta briga na rua, nu kriadu di tudu manera, pa matória na skola, ti na igreja, nha jenti. Ti na kaza di, ki bu ta pensa kuma é kaza di Deus, bu ta bai, bu ta sotadu i kaba óki ta txiga kaza, komu é di igreja, mai ta ben sabe, mas un puradu. Un mininu ka ten liberdadi. Abo modi ki un mininu ka ten liberdadi, modi ki bu ta luta pa se direitu? Abo sa ta difindi pa ka viola mininu. Ok, ami é kontra, ami é kontra, gente, ami é kontra viola mininu, ami é kontra viola tudu ser umanu, ami é kontra mata un karker animal atoa, ami é, ami é kontra, ami é kontra, ma nu pensa. Abo bu kre rezolvi prublema, si abo prublema go é ka keli, prublema go sta la na otu lugar ki ta ben orijina li. Abo ora ku tene un Sidadi tudu algen ta bebi agu ta xinti diareia. É na undi ki ta ba rezolvedu prublema? É na tornera ô la na undi ki agu ta ben? Nhos responde-m. Nhos responde-m li. Si un sidadi tudu algen tene diareia, ba, ta ba djobedu kual é ifeitu ki tudu algen, kuzê ki tudu algen konsumi ki leba tudu algen tene diareia. Ta fla, ah, no, é agu ki tudu algen sa ta bebe. Ta ba djobedu kel agu la na fonti di nasenti di agu. Pamodi é la ki sta prubléma. Prubléma ka sta na bu tornera. Bu abri bu tornera ô fitxa bu tornera, kel agua sta kontinua ku, ku, ku inpureza. É sin ki é nos prubléma ki nu tene li. Agora nu odja li. Modi ki bu ta oi boka ka tudu imigranti? Na, ah, Pedro Carvalho, si bu sa ta ben fla é ka tudu imigranti, bo bu ka sa ntende vídeo. Abo ken ki fla-u é tudu imigranti? Nhos responde-m. É kel paranóia, é kel konbérsu li ku bu sa ta tra, ki ta insentiva kes otus pa sukundi tras di bo. Bu ka ten nisisidadi di fla tudu imigranti. Mais di 90 pur sentu di imigranti, mais di 95 ô 98 pur sentu di imigranti ta Kabu Verdi é pa ba seksu. É klaru, tudu algen sabe. Ka ten. Gentis, ami N kria na família di imigranti. Ami N, ami N ben na el, N vive-l, N odja-l, N krese na el, N ben Mérka i N, i dja N, dja N ba Kabu Verdi. Ami N sabe tudu kel-la. Mi, pa ningen ka ben difende bu ka, pa, nhos obi li, N ka sa fala personal. Si bu sa ta lebal pa personal, kuma bu tene prubléma, pa txapéu sirvi. Bob Marley fla sin, i mo ke, mo ke ta fla kel parti na múzika, el ta fla sin, I antis ki esi, antis ki esi, i antis ki esi kel parti, n ka, bon, n ka kre ben trapadja li si. Nton, kuzê ki ta kontise? Nu tene un prubléma ki é jeral. É jeral. Si pai ta viola mai, pamodi el pode viola fidju? Si pai ta viola mai, pamodi el pode viola otu mudjer? Si pai ta viola se mudjer, pamodi el pode viola un kalker algen? Violason é ka pamodi kriansa ku ka kriansa. Un algen grandi bu viola-l, el ta ten omésmu prubléma ku un kriansa tanbê. É omésmu, é fóra di lei, é krimi, é ka kriansa. Agora, di Kabu Verdi é tristi pamodi nu ka ta obi pulítikus ta diskuti kel-la na parlamentu. Pulítiku ka ta diskuti violason di kriansas. Kel-li é un tema más inpurtanti di ki transpórti. Abo, si bu ten transpórti, bu tene un populason na sal, prostituison, turismu di pidofolia, dadu na tilivizon, na sal. Mininu ta bai ta panhadu la na Palmera, ta metedu na iati, ta kanba, ta bai, kaba ta ben ku dinheru pa família. Família ta vive di kel-la. Na mai, nu tinha ga ómi ki faze otel. E, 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 kel otel é só pa recebeba pidófilo. E ami, ninguém ka sabia. E meninos ta lebaba kel otel, ta binha. Ti ki kel otel fika la. Mi nka sabe mo kel otel fika na Boka Amor. E nu tem um problema ki é tão grave ki presidente da Assembleia de Câmara Municipal acusado na tribunal pamodi e menino leba pamodi viola-l. E a kontinua presidente da Assembleia Nacional de Câmara, presidente de Nacional, não, presidente da Assembleia Municipal. E kontinua normal, ta desempenha se função. Profesor ten fidju ku se alunu e kontinua ta da aula. E kaba e ben faze se aluna se mudjer. E kaba e ten otu alunas. Nton, gentis, es prublema li di seksu, seksologia na Kabu Verdi, na kabuverdianu é gravi. Un bes, xa-m konta nhos un kuza, sô pa nhos tene noson. Un dia, un mosa ta fla-m ki dja el kustuma toma banhu djuntu ku un mudjer, tudu dôs nun prita, es ka ten seksu. N fla, ma kel-la é inposível. Djentis, N ben prende, N ben intende, N ben odja-l. Zanel! Zanel! You have a heat, please. I'm very hot. Nisa! Let me see. Gente, já poi pa mostra frio na rua, mas dentro de casa. Cala a boca, ninguém que mesti de bo, Palermo. Oi, Osvaldo, Osvaldo Henrique. Se bu continua assim, ta papia aquele coisa lá pamodi bo bu tene problema. Procura e um analista ou un psicólogo ou un psiquiatra ou pessoas ta trabalha na sexologia porque abo abo é un di kes algen ki tene problema grave porque bo bu sa ta briga kontra pa kontinua pamodi e e e ta e ta identifika ku bo talves porque bu sa fla-m pa N ba kala boka bo é kenha ku kre pa ben papia li Para bu toma bu ka ten filha bu ka ten fidju imajina bu bu fidju foi violadu pa un omi di 4, 5 ou 6 ou 10 anu mo ku ta fika imajina bu fidju matxu violadu el ku 13, 14 anu é violadu pa un omi bu fidju matxu mo ki bu ta fika sta bu ta pega pistola ou un koza bu ta faze algun lokura Ka sin? Nton, kuzê ki N sa ta fla-u li sin li? Odja li, N ka sa ta ben briga ku bo nau. Pamodi bu, nha prubléma é bu prubléma, é prubléma di nos tudu. Nu tene prubléma, tudu nos nu tene prubléma. É un prubléma ki sta jeral, é un prubléma go. Pamodi go, kel-li ki ta duen. Kel-li, nhos responde-m, kulpa sta na família i justisa di kaba nau. Kulpa sta na família. Kulpa sta na kumunidadi, kulpa sta na pulítiku, kulpa sta na, na lei, kulpa sta en tudu, jeral, na prizidenti di repúblika, na primeru-ministru, na guvernu, na prizidenti di kanbra, na veriadoris, na tudu, na tudu lugar kulpa sta, kulpa sta jeral. Abo prublema sta jeral. Abo mo ku ta atxa pulísia ku postu ta deta ku mininu? Pulísia, xefi ta deta ku mininu? Advogadu, juiz, tudu, tudu, djentis, nhos obi, juiz, advogadu i injinheru, karpinteru, piskador, pastor i agrikultor i pulidor, kondutor di kar, di iasi, di taksi, Ki es es ta kome es ten kar ki es ta sai na el ta sirkula nton é fásil es deta ku kalker minininhas prinsipalmenti kes interior abo es prublema li ki nu sa ta odja é un prublema ki sta dentru di kaza es sta dentru di kaza é ka sta na rua si nau. Nhos obi, prubléma sta déntu di kaza. Prubléma sta na tudu algen. Na Osvaldo Henrique, pô, abo pa ke bu sa ta ben entra lá i fla-m papia kel-li? Abo prubléma li é ka bo, é ka mi. Ka bu bai na kel-li, pô, prubléma é sériu. Imajina algen pega bu mudjer viola, ô bu pikena, ô bu konpanhera. Mo ku ta fika? Bu sa ta odja, abo Kabu Verdi prisiza di tudu. Un país ki ta falta água, nhos ta atxa ki el ten kondisons di konbate prubléma mental di sosiedadi? Agora N sta bai ku profundidadi pa mostra nhos. Na undi ki un primeiro-ministru lebadu pa parlamentu, e fladu kual é o mural ki sinhor ten. O sinhor troka di mulheres komu trokar di kuekas, ou trokar di kalsinha, ou trokar di keli. Nhos risponden, nhos risponden keli na undi ki keli ta sai. Se na Merka ki un menbru di kongresu abri boka, abri boka, fla un pulitiku na parlamentu, ke na kongresu di Merka, na Kaza Branka, se fla kela, o nton na kes i, i na i kes enkontrus munisipais ke sideral, e sta na un asenbleia, na un kongresu, e abri boka, e papia kela. Kel óra é FBI, é CIA, é juís, é advogadu, é tudu, é jornal, é tilivizon riba di kel faktu. Nhos ta lenbra Bill Clinton? Bill Clinton lebadu pamodi fladu e deta ku mudjer ka, ma tudu lei, tudu de riba del. E kel koisa foi un skandalu gravi. Mas kel situason fika, N ka sabe mo e ben tirmina, mo e kontui na prizidenti, rizolvedu kel situason, N ka sabe mo kes rizolve, N ka sabe N entra na kela. Ma agora N sa fla nhos go, abo na Kabu Verdi algen ta viola, nton ka ten lei. Kantu, nhos fla, nhos fla un koisa li. Kantu é persentajen di violason na Kabu Verdi anual? Ka ten númeru izatu di violason, purki maioria di violason ka ta ser dinunsiadu, purki ka ten pulítika nes ária li. Ika i kuza di menores, kel-li, kel-la, kel-la é un fantuxada. Es es ten más gastus finanseiru. Es es ten más gastus di tudu kel ki es ten di viajen, subsídiu, tudu koisa, palestra, tudu. Kel é un mera mentira. E ka ta funsiona purki dja nu ten 50 anu di indipendênsia, dja nu sta ku 35 anu di, di dimokrasia. Es prubléma li, gósi li, pamodi un algen ben faze live pamodi e violadu pa se avó i pa se i pa se irmon i i tudu mundu gosta ta preokupa. Tanbê N odja tanbê un mai, nhos odja li, N odja un mai la na Lixenburgu ta kexa pamodi maridu sta dadji na se fidju. Ai el dja el tinha informason ki dja es baba festa dos bes, gaju sai ku pilon di makriason i ti kuspi se filha na rostu. Ki el fla. Quer dizer, anos, anos kabuverdianu, anos é skizitu, nhos ka atxa, gentis? Abo bu ta odja un, un, un kuza ta kontise, pamodi bu, na kel mumentu, bu ta seta-l. Dispôs, bu ta ben go da ataki. Ami, si N ten nha filha, ki se maridu sta na festa, kuspi-l na rostu, Pô-l na vergónha na meiu di tudu família. Kel óra, N ta pega-l, N ta leba-l kaza, N ta pâpia ku el. N ta fla-l, Bu ten ki larga kel ómi li. Si el ka larga kel ómi la, N ta fla si, É bu responsabilidadi. El mata-u, el faze-u kel-li, kel-li é bo ki sabe. Ami N ka ta entra na bu asuntu más. Ô N ta leba-u, tanbê N ta, ten un kuza, N ta leba-u pa tribunal. Bu ten ki labanta kazu, pamodi é ka normal pa un maridu ta kuspi mudjer na rostu. É ka normal. Kantu ómi ki ta dadji na mudjer atualmenti? Nhos responde-m, kantu mudjer ki ten medu di se ómi? Nhos dexa di brinkadera. Gentis, nhos responde-m, pamodi tudu nhos gosi nhos ta sukundi. Omi tanbe, kantu bes dja bu ali dadji na mudjer é ka so ku mon, bu ta dadji ku boka. Ora ku ta grita ku bu mudjer, ora ku ta insulta mai di bu fidju, ora ki abo bu ta faze so koizas ki é ka normal ku bu parseru. Ki bu ta sai pa parodi, bu ta, bu ta ben ti kuandu bu kre. Às vezes bu ta ben ku txeru di otu mudjer, inda ku tudu dizaforu, ku tudu malkriason dentru di kaza. Agora go, modi ki kel problema li ta rezolve? Si mudjer ta setau ku otu mudjer. Ah? Abo si bu, ah, ah, mudjer kriola sufri. Mudjer kriola Mudjer kriola é disgrasa di propi mudjer kriola. Un mudjer, un minina ta ben faze vídeo ta fla, si ami si bu ka guarda bu homi, basta é kre N ta deta kel. Abo nhos risponde. Abo kel é prostituison. Abo é un prostituta. Abo é un algen ki ka ten juiz, abo ka ten kabesa. Abo go bu sa ta ben papian di família. Abo si flan tudu homi ki kre lebau pa kaminhu ta rastau pa li ta lebau pa la. Abo modi? Bu ta ben, ki mural bu ten? Ma u ki é inkrivel, ó ki nhos ta odja live, é live di kenha ki nhos ta odja txeu? É ken ki nhos ta konpartilha? É kes live di algen ki más ten prublémas ku família, ki ka ten maridu, ki ka ten mudjer, ki ka ten, ki si prubléma ku fidju, prubléma dentu di kaza, prubléma, é un prubléma gravi. Agora, na undi sta Deus? Na undi sta palavra sagrada? Na undi sta meditason? Na undi sta orason? Na undi sta aseitason? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Nu tene problema dentru di família, dentru di kazais. Abo ta kaza sen sta preparadu pa bu kaza. Bu ta kaza pamodi? Pamodi bu kre un dukumentu. Ó ku kaza pa dukumentu, ma bu ka ta fla bu mudjer, bu ta da-l tudu amor ki ten. Kel-li é koza di imigranti, ka? E ta kaza, ta buska mudjer la Cabo Verde, ta buska mo mo e yuka na life aqui. Marido ba buska mudjer la Cabo Verde, e ben marido pôl dentro de casa e fitxal. Agora, é correto? Kuzê ki mudjer fazel? Kuzê ki sa passa? Abo ta obi só um lado. Kuzê ki marido flau? Tudo kel coisa. Abo nu tene um sociedade podre. Mudjeres ka tene vergonha, homi ka tene vergonha. É tudo cabeça abaixo. E meninos que é filho de kes que ka tem juiz. Se um pai ta difende se irmão, ta fla se filha pa ka fla justiça pamodi se irmão deta kel ku 7 anu, gente, é normal? Ami si nha irmão deta ku nha fidju di 7 anu, e, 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 e ta maguan más di ki stranhu propi. E ta, N ka sei nem mo ki N ta komporta. Si nha irmon deta ku nha fidju di 7 anu, di 8 anu, di 9 anu, nha gente, e ta duen más di ki un stranhu. Pamodi nha irmon é pa proteje nha fidju. Nha sa ta oia problema gravi. Avó, agora imagina mi ku fidju. Pa nha pai. Ba deta ku nha fidju menor. Nha gente, kel-li, gente, nhos para, nu, nu abri menti, nu intende. Koisa ka sta dretu. Agora, go, modi ki ami go N ta konporta ku nha pai? Pa nha pai deta ku nha fidju, ki é se neta. Ma kel-li dja dura ta kontise. Modi ki ami N ta ba skola, rapazinhu ki sta na skola djuntu ku mi, se mai é se irma. I tudu mundu sabe. I kaba, xa-m fla nhos li, kel-li kontise na un meiu avansadu. É ka la fóra, nau. É ka la interior, nau. É ka na lugar ki algen é ka sklarisidu, nau. Na lugar ki algen é sklarisidu, nu tene un prubléma jeral. Nu tene prublémas ki falta di onestidadi, falta di amor, falta di konpaixon, falta di umildadi, falta di respeito, falta di tudu kes esensia di Deus. Un omi moku é sa ku Deus. Un omi moku, sima es ta fla, mudjer moku é un mudjer moku. N ka sa fla palavra, ka? Dja nhos sabe kuzê ki N sa fla nhos. Gosi nhos ka sabe, mai ta toma ma moku ki omi. Gosi é maridu ki ta tadja mudjer pa ka bibi. Abo nhos ka sa ta odja, mudjer ke toma liberdadi, mudjer sa livri. Nton, ses fidju komo ta ser? Abo ora ki mudjer toma tudu ke liberdadi, mas di ki omi. Mudjer, pamodi mudjer, na undi e bai, e ta bai sen dinheru, e ta txiga e ta bibi. Mudjer ta ba un kalker festa, e ta, e ta pega telefoni un kalker omi ta dal buleia. Un, el sen dinheru, e ta ba un kalker kau, e ta bisti un kalker ropa, e ta ten tudu kuza pamodi e ta da se korpu pa algen. Ago, mo ki se fidju ta fika? Tudu fidju di mai ki ka presta senpri ta ten prubléma na kel mininu. I tanbê tudu fidju di un ómi ki ka presta, más di 90 pur sentu kes ses fidju ten ki ten prubléma. Kuantu más inda pai ka sta na prezénsa di fidju. Abo prubléma sta déntu di família. Família é kumunidadi, família é sosiedadi. Agora, abo ki izénplu bu ten? Dja bu deta ku más di 50 ómi, bu ta ben go ben da mural? I abo inda bu kontuina ta deta ku ómis? Bu kontuina ta bebe, bu kontuina ta droga, bu kontuina ta deta, bu kontuina ta parodia, bu kontuina ta faze leviandadi, ta briga, ta insulta algen, ta koba tudu algen, ta faze tudu leviandadi. Ki izénplu ki bu ten? Djentis, tudu nos nu ta faze nos dodisi, ka sin? Ma ora ku txiga un xis idadi, bu ten ki ta para. Ma ago dodisi di bu deta ku kriansa, kel-li é ka dodisi. Un algen ki ta deta ku kriansa é ka normal. Djentis, ami N sa ta papia ku nhos li, purki ami si algen deta ku nha fidju mininu, N ka ta, N ka sabe kuzê ki N ta faze. N ka sabe kuzê ki N ta faze. Pamodi justisa na Kabu Verdi ka izisti pa kriansa. Modi ki un mininu ta ba tribunal, el ta fla 20 algen viola-l. Justi, ningen ka ba kadia pamodi ka pegadu en flagranti delitu. Se na Merka es ka ta, es ka ta sabia si es, si kes, si kes algen deta kel o ka deta kel. Konbersu di un mininu, ora ki el fala-u ki algen viola-l, kel mininu, mininu, sima es ta fla, diabu ka gosta di mininu. Pa mininu ta papia verdadi. Abo si bu filhu pikinoti fla-u ki omi deta kel, kuze ki ta, bon, pa, pa kel mininu ba pensa pamodi omi deta kel, omi viola-l, bon, e ten ki ser real. Ka ta pasa-l pa kabesa pamodi e, ki interesi e ten? El, el é mininu. Mininu é puru. Mininu é pure. Si anos, nos sosiedadi, ka ta kridita na mininu, si juiz. ka ta kridita na mininu, pode ten ki ser en fraganti dilitu i nu ka ten métudu sientífiku, nu ka ten métudu sientífiku pa odja jenétika di kel algen óra ki involve na kel algen, pa el odja si kel algen tevi relasionamentu ku el. I na Mérka tudu kel-li ten, ten siênsias avansadu. Pamodi ki govérnu ka ta ka ta invisti na kel-la? Nhos responde-m. El ta kunpra un avion di 15 milhon di dóla ki ka bali pa nada, ki ta ben saiu 22 milhon di dóla. Pamodi ki nunka nun governanti di Kabu Verdi ka invisti na es asuntu li? Ka ten un governu, 90, 2000 e, e, 1990, 2000 e kel di governu di Ulisses Correia. Ka ten ninhun, nen Carlos Veiga, nen o Zé Maria Neves, nen Ulisses. Ki izénplu ki es ten di papia sobri es asuntu li? Nhos responde-m. Ami N ka sta fala-u di ospital, N sa ta fala-u sobri un tema ki é un tema inportanti. Nhos responde-m, si kel mininu, kel mininu, kel minininha ki violada, si éra fidju di Zé Maria Neves, kuzê ki ta kontiseba? Si éra fidju di Ulisses, kuzê ki ta kontiseba? Si éra fidju di Carlos Veiga, kuzê ki ta kontiseba? Ker dizer, é ses fidju é protejidu, ses família é protejidu, ses kriansas é protejidu. Kriansa, fidju di koitadu. Abo modi ki modi ki kel-li ta funsiona? É pur isu ki I love United States of America so much. I love this country so much, guys. Pamodi li na Merka, si bu deta ku mininu di 15 anu, 14 anu, ningen, ma N ta fla nhos un koza li, ka ten ningen ki ta tadja-u, nen si bu ten dinheru ta ba mar. Pamodi tudu kumunidadi, tudu tilivizon, tudu rádiu, tudu jornal, tudu instituison ta da riba di bo. Na Kabu Verdi instituison ka ta da. Un mininu ta violadu, el ta ba tilivizon, el ka ta setadu pa el da intrivista. Un mai ta leba un mininu pa tribunal, ai, é pulísia. Nau, nu ka pode asetal pamodi. Abo, si tilivizon, si jornalismu ta ta skonde krimi pamodi é di un algen di sosiedadi, modi ku ta rezolve es prubléma? Nho responde-m. Nhos responde li. I kel minina, N odja kel notísia di jornalista, xa mostra nhos i pa nhos odja. Xa es ntende li sini. Aí li sini, nhos odja. Txê, nhos odja. Denunciou publicamente ter sido Denunciou alvo de publicamente. abuso sexual por parte do avô e do tio durante sete anos. A vítima diz que o caso já está no tribunal, mas teme pela sua vida, já que, segundo diz, tem, tem sofrido perseguições e ameaças de morte, pelo que apela à intervenção das autoridades para que a justiça seja feita e os seus direitos preservados. Depois de circular nas Oi redes lá, sociais, o nhos para. Kel é fotu di avô ki sta la sima. É un palhaçada. Tilivizon, anos na Facebook, nhos odja un koisa. Gente, N sa mostra nhos un koisa muitu inpurtanti. Tilivizon di Kabu Verdi, kel-la meste fitxa. Nhos diskulpa-m. Kel tilivizon la é un disgrasa, el ta kontribui pa violason, el ta kontribui pa pidófilu. Na Mérka, si bu viola, ki bu labantadu kazu, ki ten, kel, kel, el sta provadu, pamodi minina sta provadu. Kel, kel ómi, kel, primeru di tudu, fotu di kel ómi ten ki sta li, fotu di avó. Ma bo, minina, tudu algen ka tene fotu di kel ómi li na Facebook? Ago tilivizon ta faze filmi kel. Nhos imajina ki tudu algen dja ten konsiensia, tudu mundu dja sabe. Tilivizon di Kabu Verdi nhos é un vergonha. Nazaré sa ta da notisia, el sa da un notisia ki é ka real. El sa ta, el sa ta kubri, é ka Nazaré, é sistema di kumunikason. Xa N korumpu kel-li pa pode fika klaru. Jornalistas di Kabu Verdi ka ta funsiona. Purke ki es ka ta funsiona? Aes é kontroladu pa sistema. I na Merka, i N tene fotu li sin, ma N ta ben faze nhos un kuza pa nhos odja. I na Merka, bu ta bai na tudu postu pulisial, bu ta bai na Walmart, na tudu lugar, bu ta atxa fotus di kes algen ki ta viola mininu, sex offender. Bu ta atxa fotu di tudu algen. Di tudu kes algen na kada un zona ten di kel zona pa algen sabe kenha es é pa pode ten kuidadu si oias na zona pa pode txoma pulisia pamodi ninhun pidófilu ninhun algen ki viola mininu ka pode ben fika frenti di nha kaza paradu purke el é un vítima el é un vítima nau el é un predador El se sta na redor di nha kaza pamodi ten algun kuza. Ago imajina ago, tilivizon di Kabu Verdi é idiota, é un idiotis. Tudu algen konxe kel avó, dja konxe irmon, dja konxe minina. Agora, a es es ta da notísia sen nomi, ti nomi pudu, es ta da notísia sen fotu, sen nada. Agora, mo ku ta sabe si un algen viola kriansa, abo ka sabe el é kenha? El ta ba bu zona, el ta ba festa la bu kaza, ku bu mininu dentru di kaza, abo ka sabe si el. Políticos de Cabo Verde é desgracia de Cabo Verde. Porque é um políticos que ka tem visão futuro. É um vergonha para não odja que ele é um assunto que tem que ser discutido no parlamento. Tudo alguém que viola uma criança, tudo alguém que criança própria, tem que fazer uma investigação profunda, que alguém tem que ficar fichado. Na América, se uma criança, fla, ki algen viola-l, un João ô Manel viola-l, kel óra kuzê ki ta fazedu? Kel algen primeru el ka ta lebadu tribunal nau, el ta fitxadu. El ta fitxadu, el ta lebadu pa tribunal. Pa enkuantu dja el ba tribunal pa ben disididu pa fazedu tudu invistigason, el ta fika fitxadu. El ka pode fika na rua. Na Kabu Verdi é kontráriu. Na Kabu Verdi ta fazedu kexa kel kel algen ki viola mininu ta fika ta pasia, ta ba festa, ta ba paródia, ta konvive, ta deta ku otu mininu, el inda ta spera pa sentensa, ta sera pa julgamentu, dispôs ta pagadu kauson, 200 kontu, 300 kontu, na São Vicente, fazedu manifestason. Pulítikus di Kabu Verdi, anhos é disgrasia di famílias di Kabu Verdi, anhos é un vergonha. Anhos é un vergonha konpletus di pulítikus pa diriji país. Nhos ta fika sô ta viaja, nhos ta fika sô na publisidadi. Nhos própi ki ta kontribui pa disgrasia di povu di Kabu Verdi. Ka ten água, ka ten lus, ka ten bar, ka ten avion, ka ten ka ten justisa, ka ten nada. É un país tortas a direita. Óras ki N ta papia asin, es ta graba. Abo se bu fidju ki fazedu kela mo ku ta fika? Ago nu para. Tilivizon di Kabu Verdi, nhos odja. Kela é fotu di vovó. Nazaré. Kulpadu é ka Nazaré. Pamo Nazaré es nos di Facebook nu ten un vantajen ke nos é klaru i transparenti. Nos nu ta poi. Ma mi é, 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 é nos ki es ta kondena, é nos ki es ta Kes ta fla pamodi nu ta sta na fake news na kili kela. Keli é ka fake news? Keli é ka fake news? Abo se bo ka sa poi rostu di omi ki viola kriansa mas di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bes 10 7 anu. Ti mininu kria ti ki dizuspera ku pai ku avó. Ah, ki ka aguenta mas e ben papia e inda e faze kexa pa mãe, mudjer di omi li, pa kon ki inda ta fladu pa ka dexa, pa ka strilha familia, pa ka keli kela, familia é mas importanti di ki un mininu violadu. Nhos odja, nhos oi notisia. Deu a título de pedido de socorro de uma jovem de 18 anos, natural de 18 anu. Serrelho, interior do município. Nhos odja mas un bes. Nhos para, nhos. Que alega ser vítima de abuso sexual desde os seus 7 anos de idade, praticada pelo avô paterno e seu tio, irmão de seu pai. Nhos obi. Uma situação que, segundo ela conta, perdurou 7 anos e 7 destruiu a anos. sua infância. Era no começo desde 7 anos. Nhos odja. Nhos odja. Tudu algen ka sabe rostu di kel minina la é kenha. É un palhaçada. Tudu algen ka sabe gosi ke mi pa pa bai na página pa mostra nhos vídeo ke faze. Kel é un palhaçada. Sistema di Cabo Verde meste muda. Abo modi ke se anos nu konxe kel minina la kel otu kel ki sa fazel entrevista li si li. Nhos odja, é só drama, é drama, é mintiras, é manipulason. Un komunikason sosial di keli debe staba, bu sabe ken debe sta la? Debe sta polísia judisiária. É ka tilivizon ba filma-l na kaza pa ba papia kel. Kel algen é pulísia, é dibaxu di justisa. Se é na Mérka, e ta, e ta ba entrevistadu si. Se é na Mérka ke faze live pa mos viola-l, kel ora tudu instituison ta txiga nel, tudu pulísia, tudu enkontru, tudu apoiu, tudu kuza, psikólogu, sosiólogu, tudu, tudu psikiatra, tudu ta txiga nel. É un trabadju jeral. I tudu populason ta abrasa-l, ta proteje-l, tudu mudjer ta manda notísia, isu tal, juiz, tudu juiz di menor ta djunta kabésa, ta fazedu kuza, julgamentu, pega kel algen, poi na kadia, na kadia dispôs leba-l pa tribunal, faze-l análizi, ba djobe si ovi penetrason, kantu anu el ten, kual é gravidadi, kual é kel-li, pulísia riba di asuntu. Agó nhos oi rosi di jornalista. Un jornalista, un jornal, nhos diskulpa-m, jornalista, N ka sta kulpa-u nau, abo é kondisons ki es da-u. Abo é kel-li, é sin ki un país ta rezolve prubléma di pido, di pidofolia ou di prubléma di violason di un kriansa? Ku un jornalista dis, ki ka ten ninhun informason na ária des asuntu li. Kel-li é koiza sériu. Na Kabu Verdi sta trosa ku vida di algen. Human right. Where is the human right? Na undi direitus umanu? Na undi ki sta direitus umanu? Un tilivizon ki ka ta prevalese direitus umanu. Un tilivizon ku jornalista dispreparadu. Nhos diskulpa-m jornalista. Nhos sabe pamodi jornalista é dispreparadu? Pamodi sistema. É sistema ki ta kria kel-li. Porque si ka ten un, si o sistema era un sistema ku ten evidênsia, si un sistema ki ta falaba verdadi, ki é ka manipuladu. Agora, kuzê ki kel-li, kual é vantajen ki kel entrevista li sa ta traze pa povu? Anos e nu oia tudu kuza na Facebook. Ha? Algen gosta ta ba odja notísia, quer dizer, em vez des, des kontribui ami komu presidenti o diretor di RTC, ma na Kabu Verdi nu ka pode papia pamodi sistema pulitiku. Jornalista, N ka sa ta tra nhos nhos merta, nhos nhos ta trabadja ku kel ki nhos ten. É sistema ki ta manda na nhos. Nazaré ka nhos leva mal pa ninhun, Rosana, nhos tudu. Ma nhos ka ten liberdadi. Ti inda sta sa sa un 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 manifestason di jornalista di liberdadi di inprensa ki sta nes mumentu es sa ta faze vijia na porta di RTC na tudu porton na tudu porta entrada di RTC. Nton nu tene un prublema nu abo modi ku kre konbati prublema di pidofilia si jornalista ka pode faze un invistigason? Nhos responde. Nhos responde-m kel minina li sin jornalista li É el ki é más inportanti di ki kel minina ki sta ta da notísia, sta ta pâpia? Nhos responde-m. I minina faze live. El faze un live klaru. Un live ku idukason, ku transparénsia, ku vizon, ku dor, ku mágua, ku onestidadi. El faze un vídiu, N ta agradise-l purki el tive un konhisimentu. El ka studa dentu di se prublémas, di tudu kuza ki el pode pensa mata kabésa. El fazeba un monti koza. Kel minina li é un, kel minina li é un vensedora, é ka, é ka jornalista. E na Kabu Verdi, na Kabu Verdi, es ta faze publisidadi di ses kabésa. Abo kel minina li é un izénplu, é pa el sta na kapa, primeira kapa di jornal, na primeira kapa di TCV, na primeira kapa di notísia. El é ta sta pamodi é un minina ki da rostu, el tudu mundu dja odja-l, tudu mundu, porque txeu algen ki ta violadu ka ta da rostu. Txeu algen ki ta violadu ka pode papia. Kel minina li e faze un kuza spesial ki divia seba kondikorada komu un sinblu di luta pa novas otus ka kontise i kes ki sta skondida pa pode toma un izenplu na ela pa kon ki ben traze es kiston li pa pode traze pa publiku pa poi na meza pa skandalu da pa pode tomadu midida kel purki pulitikus di Kabu Verdi es es atras di turismu na Boa Vista turismu na Sal, turismu, kanpanha na São Vicente, kanpanha na keli, pulítikus di Kabu Verdi, guvernanti, ministru di justisa so na loukura di mai di ba fazi tribunal na mai. Abo si ta, abo ta fazi tribunal sem justisa? Abo ta fazi un tribunal sem kondisons? Ker dizer, há uma mentira, ma sima es ta fla. Gentis, nhos diskulpa-m. Es trabadju li di tudu i para todos. Ninhun pai ka pode skonde violador dentru di kaza, si kre bu maridu. Si kre bu amor, si kre bu fidju, si bu fidju viola bu filha, e ten ki ba pa sentensa, é un krimi. Ka ningen ka pode fika pendenti di es krimi, é un krimi. Sima Yuka papia un koisa inpurtanti ki N gosta, ki e fla, é mora bu mata un mininu. Abo ku viola un minininha di 7 anu, e ten 7 anu ta violadu. Kel minina la é o mesmu algen? Nhos responde-m, kel minina, kel minininha é o mesmu algen? Kel minininha é o mesmu algen? Kel minininha, aí el, el precisa di un tratamentu profundu i el ta móre kel. Es mata kel sonhu di kel mininu, porque tudu mudjer ten kel sonhu di virjindadi. Ma na Kabu Verdi, nhos odja un situason. Xa-m bai ku profundidadi. Na São Vicente, ten un minininha ki mos ben faze live ku mi, di 11 anu, e ten un fidju. E ten dos fidju. E ta sta na vida di droga i prostituison dentru di São Vicente. Agora, mo ki un mininu, nhos odja un situason, modi ki un mininu di 11 anu ta ten fidju di ospital, Ka ten ninhun midida jurídika pa toma ku kel mininu na ospital. Un mininu di, dja nhos imajina, xa N torna da pa tras pa N bai ku kalma, pa nhos intende. Un mininu di 11 anu, el ta ten fidju na ospital. Se na Merka, ki nunka es odja el grávida, el ba ten fidju na ospital, kuzê ki ta fazedu? Kel óra é tilivizon, é rádiu, é jornal, é FBI, é CIA, é pulísia, é kuza di menores, é human right, é tribun, é, é koza ki, mo, é koza ki ka ta, ki ka, en primeru di tudu, si kel minininha di 11 anu ta sta la na kau di prostituison, na rua, na undi ki ta bendedu droga, na undi ki ta sta, kel mininu ta panhadu i ta fitxadu. E ta fitxadu na lugar di menores. E ta lebadu pa prugrama. Na Kabu Verdi, kantu minininha di 12, 13, 14 anu ki ta sta na prostituison abandonadu na rua. I propriamenti pais ta pintxa, mai ta pintxa pamodi ka ten riseita. Pobreza i mizeria di Kabu Verdi é gravi. Desdi 7 anu es kumesa viola-l. Si desdi 7 anu ki es kumesa viola-l, ku 7 anu ki es kumesa viola-l, diskulpa-m spreson. Gente, bu sa ta imajina mi, nhos odja nha korpu, nhos odja-m pa N ba deta ku un mininu di 7 anu? Nhos pensa na nhos kabesa, nos ki é omi, nos ki é adultu. Nu ka ta konsigi pensa, nu ka ta konsigi imajina. Pamodi? Gente, é ka, é ka ta pasau, ma abo si algen bai la, é pamodi nu tene un problema, ma é ka kel minininha. Agora nu para li nu pensa. Si nu bai na kel asuntu ki N sta papiaba, modi ki un ospital ta resebe un minina di 11 anu pa ten fidju, ka ten ninhun kauson, ka ten ninhun lei, ka ten nun juiz, ka ten nun advogadu, ka ten nun pulísia judisiáriu, ka ten nada, mininu di 11 anu ta ten fidju na ospital. Ka ten nun kexa, ka ten nada. Kel mininu ta ten fidju sima un mudjer maior. Ka sai na tilivizon, ka sai na rádiu, ka sai na jornal. É un koiza di outru mundu. É pulítikus di Kabu Verdi, sistéma di Kabu Verdi é uma vergonha. It's a very sad. Kel-li é tristi. Gentis, nu ten ki ta luta pa u ki é benéfiku pa nos família, pa nos kumunidadi. É triste. Nhos odja, minina di 14 anu ten 2 fidju e inda grávida pa 3 fidju. Modi ki na primeru fidju é ka tomadu midida kel? É ten un fidju, dja ten 2 fidju, dja ten 3 fidju, inda é sta ta kontina e si ka kudadu, ti 20 anu é ta ten 4 fidju, ele kumesa ten fidju. Ben un studu sientífiku di Kabu Verdi fetu pa algen ki studa na ária ki faze es studu. Nhos odja, un amiga ki ta fazeba live, e fla ki un se amiga ki é dotora, ki é médika, ki sta fazeba un, un studu sobri prubléma familiar di seksologia. E, e, e kumenta kel, e dizabafa kel, e fla ki, e, N ka sta fla nomi di kel sinhora. E fla sin, e bu sabe ki na Kabu Verdi mininu ta perde virjindadi ku 10 anu? Ela responde, e fla, bom, ela é formada também. E responde, e fla-l, e fla-l si, mininu di 10 anu ka ta perde virjindadi. Mininu di 10 anu ta violadu. se direitu di kriansa. Modi ki un mininu, kel é un, kel é un algen formadu ki fla, ki faze studu, ki sa ta dizabafa, ki fla si, bu sabe ki mininus ta, sa ta perde virjidadi ku 10 anu, 11 anu, 12 anu. Aí el, na se kabesa, el fla, no, kel é ka perde virjidadi, kel é, kel é, é violason. Purki bu sa ta viola direitus di kel kriansa ki inda ka sta preparadu pa ten seksu. Nen si kel mininu kre, abo komu un adultu bu ka pode aseta kela. Purki ami, pur izenplu, si ben un mininu di 13 anu o 14 anu, txoma 14 anu, ben, ben txiga entra kuartu ku se fiu dental, ku tudu kes koiza, ka? Kuze ki N ta faze? N sabe ki si N deta ku kel mininu é un prubléma gravi pa ela i gravi pa mi. Kuzê ki N ta faze? Primeru di tudu, é ka dexa-l bai nau. Nau! Si un mininu tenta brinka ku mi, N ka ta dexa-l bai nau. Nhos sabe kuzê ki N ta faze? Primeru koiza ki bu ta faze é pega-l leba-l pa fala ku se mai, fala ku se pai, labanta un prosesu pa faze investigason kual é prubléma di kel mininu. Purki si e ben na mi, ki ami N ka deta kel, e ta bai na otu omi. Nton e prisizu trabadja. na prekauson. Es ta fla-l proaction, proativu. Nos nu ten ki sta preparadu pa es situason. É pur isu ki N odja tanbê, N krê faze un pikenu kumentáriu sobri es kiston. Staba un kazal na géra na Facebook. Mudjer ben xinta pâpia mal di maridu, pamodi maridu ka ta sirbi, maridu ka ta sabe ten séksu, maridu kel-li, maridu é kel otu, maridu tanbê ta pâpia di sel. Un géra, el fla maridu krê mata-l, tudu kuza. Até N faze un live pamodi N konxe-s es dôs. N faze un live ta fla ki pa es rezolve es prubléma purki si es ka ta da pa es fika djuntu, pa es ka fika djuntu purki es prubléma pode kaba na morti. N txoma-l, e agradise-m pa live. N txoma maridu tanbe, maridu fla, no, kuza é ka sima es sa ta konta. Nton kel-li, kel-la, N ka bai mutu profundu pa N ka fika na meiu di kes ses prubléma purki es ten prubléma gravi. Kada un di es ten prubléma, prubléma gravi. Pamodi prubléma ka sta na un, prubléma sta na tudu dos. Ok. Komu N konxe-s, es trata-m dretu, ka? I, i dispôs di dos dia, el ta post, ki staba géra na Facebook, el ta post el ku se maridu, pamodi dja el volta pa se maridu. Ok. Ami N ka ta entra na ninhun prubléma di maridu ku mudjer di Kabu Verdi. Ami N ka ta entra na ninhun prubléma di famílias di Kabu Verdi. Porque kabuverdianu é ka onestu, kabuverdianu é ka sinseru, kabuverdianu ta pou na prublema, kabuverdianu é kapaz di e bendeu pa el pode ten se benefisiu, kabuverdianu é kapaz di poi se kabesa na prublema pa el pode safa pa el largau na prublema. Nton nhos odja, txeu algen faze live pa es. Pa separa kaba e ta da konsedju. Kenha ki ka sta dretu ku se maridu pa larga pamodi kel-li kel-la monti kuza. N odja monti vídiu. Ami N fika kaladu. Nunka más di nha vida N ka ta papia-u. Si kre, nha, nhos diskulpa-m. Si kre algen mata ô u ki for, N ta larga-s la. Kel di minina li ki N sa ta faze, ki N ka kria fazeba, é sô pa txoma un atenson. Es prubléma di, di, di violason, di abuzu di kriansa na kumunidadi kabuverdiana dja torna un katxupada, dja torna na un koiza moda normal. Família ta seita própi. Família ta difende família, ta, ta difende família pa abandona kel kriansa. Família ta fla, bu traze-m azar pa família, bu traze-m, bu, bu kre skandaliza nos família, bu kre kel-li, kel-la, bo skandaliza nos família sabendu ki kel mininu sta violadu. Pur isu, N sta fla nhos, prubléma di kazais di Kabu Verdi, kel un konsedju ki N sta da tudu algen di live. Gentis, N xinti vergonha pa N blokia-l, N tra-l di nha live, porque el ben faze un disparati, uns live, uns kuza ki N ka mutu kontenti. Pa N ka briga ku el, N larga-l, N pô-l di ladu. N tra-l di nha live, N tra-l di nha pájina. N tra-l di nha pájina sinplismenti. I si bu ta anda ku porku, bu ta kume farelu. Sima mudjer ki faze live kontra mi, ki fla-m pamodi nha mai N deta ku nha E papia un monti kuza di nha mai, di kriansas, di kelotu, di familia, di Kabu Verdi, di gera, di kelotu, di monti disparati. Es ta faze, es ta faze vídiu di tudu manera ki ten. Gentis, ami N ka ta entra na kel jogu la. Ami é di un otu nível di algen. Tudu nos nu tive nos prubléma, sin, nos juventudi. Má nha jenti, óra ki ta brinkadu ku kriansa é ka brinkadera, nau. Algen ki brinka ku kriansa é algen ku prubléma gravi. Tantu mudjeris ta deta ku mininu. Nu ten ki di várias vezes. Ami, na kriansa, N foi N uzadu pa, pa algen grandi, pa mudjer ki pô-m ten séksu ku el. Mi na mininu, N tive nhas prublémas. Pamodi N fika kel guardadu, nunka N fla nha mai, nunka N fla nha pai, nunka N fla ningen. Bu ta fika blokiadu. Gosi N ta pode papia di el normal. Nhos sa ta odja? Nton, kuzê ki ta kontise? Es prubléma li é jeral. Nu tene-l la di riba pa baxu. É tristi i lamentável. I justisa N ta tirmina vídiu kel-li. Justisa é un balansa, sinblu di justisa. Pur ke ki é balansa? Pa ten ikilíbriu. Si bu ten lei ki bu ka ta kunpri lei, abo é kóntra lei. Si nu ten un konstituison ki ta difende tudu kes direitus umanu, ka ta kunpridu konstituison i nos konstituison é asaltadu pa nos governantis. Abo algen ki é responsável di governason di Kabu Verdi ki ta salta konstituison. Nhos odja, lebadu monti pulítikus ki un di kes é prizidenti di asenbleia ki sai notísia pamodi es salta konstituison. I Praia li ki se salta konstituison. Bo ka pode tra terenu di algen ku nomi di algen pa bu da pa bu bende terenu ki é ka di bo. É kontra konstituison. Abo bu ka pode viola un mininu pa bu ta fika fora di kadia. Bu ten ki ba tribunal, bu ten ki sufri, bu ten ki paga pa kel-la. I, un, i na Kabu Verdi, ora ku ta dexa un algen ki viola fora di kadia, fora di un, di un lugar ki é ka debe sta na sosiedadi, ma el é un prigu. El é un asasinu. Tudu algen ki ta viola kriansa é un asasinu, pamodi si atxa xansi di mata kel mininu pa ka strida-l, el ta mata si. Pamodi se menti é perturbadu, el ten prubléma. Agora família ta sukundi un pidófilu ô ta sukundi un violador. Gentis, N kre dexa nhos kes mensajen li, é mutu tristi. Ten un sinhora N ka ta fla é kenha. E ten un xis fidju sen se vontadi ki se maridu ta bebe, ta viola-l, ta dexa-l grávida. Pa N torna ripiti nhos, ten un sinhora ki se maridu ta bebe, se maridu dexa-l ku xis fidju Pamodi e ta e ka ta kre ten seksu ku el, maridu ta bota-l riba kama ta forsa-l e ta engravida. Na fin kel sinhora ben bira duenti, tristi, ku prubléma dentu di se kabésa, disgostada, amarga, purki el ten xis fidju ki el ka dizeja. ki é di maridu di ómi ki ta viola-l, ki ta forsa-l, ki ta dadji nel, ki ta abuza nel. I kel-li sta déntu di nos sosiedadi. Kel-li é más profundu inda. N ta faze un pergunta pa kada un di nhos ki sta li si mi. N ka se si nhos ta aguenta preson. Kal des di nhos ki nhos pai ku nhos mai plania nhos pa nhos nase? Kel-li N ta dexa nhos kes pergunta li. pa nhos pode analiza na undi bu sta. Bu pai plania-u ku bu mai pa ten bo? Abo ki ten fidju tanbe, bu plania bus fidjus ku bu maridu ô ku bu konpanheru? Gente, é coisas profundo. Tudo descontrolado. Bu ta começa um família sem sustentabilidade, sem projeto, sem análise, sem estudo, sem condições de bu ten fidju. Bu ta atxa un mudjer ta vive na casa stadu ku 3, 4 fidju, sem pai di mininu, sem nada, inda ku neto dentro di casa. Mo ku kre pa kel família sta? E kazus na Merka, na Europa, ki bu ta atxa mudjeris ta dadu kaza pamodi tene 2, 3 fidju, ago pai ka sta. Guvernu ki ta bira pai di mininu. Nhos imajina go na Kabu Verdi go ki ka ta dadu kaza. Bu ta atxa mai na kaza di se mai, ki é avô di ses fidju. Ele ten fidju dentru di kaza di se mai. Ele ten un fidju, ten dos fidju, ten tres fidju dentru di kaza di se mai. Kaza di avô ki bira kaza di mai. É ka un fidju nau. Pai ki ten fidju tanbe, ele ka ten kaza. Se kre kuida di se fidju, el ta fika na kaza di na undi ki ele ta mora djuntu ku se mai ku se pai. Nhos responde-m. Nhos responde-m es situason li. Modi ki abo bu ten bu mai, amigu di bo di skola, bu ta ba skola, el é bu irmon, ma é ka fidju di bu mai. Anhos go na skola djuntu, nhos ten omemu pai. É normal? Modi ki un enpregada ta ten fidju ku patron? Ka un, ka dos, ka tres, ka kuatru, ka sinku, ka seis. I nu ten guvernanti ki se mai era enpregada. Ten fidju ku patron. Nhos responde-m kual é. Nhos ka atxa pamodi kel-li é un sosiedadi distruídu? Nu ten guvernanti ki se pai ten más di ka se kantu fidju. Se pai nunka da-l amor, nunka da-l un beju, nunka fla-l el ta ama-l, nunka el xinti amor fraternu di se pai. Se pai, modi ki é bo? Nhos é só coisas profundu ki N sta fla. Modi ki é bo? Bu ten un irmon di bo, ma bu pai ta fla-u é pamodi é ka bu irmon. Bu mai ta fla-u é ka bu irmon, ma bu sabe ma é bu irmon. Abo go mininu go. Bu ka pode papia kel pamodi bu mai ku bu pai ka kre pa bu papia ku bu irmon ki é fidju di bu pai, ki bu pai salta ba deta ku otu mudjer. Abo go bu ten sapatu, bu ten ropa, bu ten kumida, bu ten tudu kondisons, kel bu irmon ka ten nada. Modi ki bo bu ta, modi ki bu ta relasiona ora ku ta odja bu irmon na pobreza, abo bu pai, abo dentu di kaza? É un problema gravi. Nu tene un sosiedadi, kel ki nu sa ta odja li é frutu di nos sosiedadi. É triste e lamentável, gente. É por isso que N ta fla kada un di nhos li sini pa nu toma muito atenson. Muito atenson mesmo. Porque nu debe luta pa o bem de todos e para todos. Por isso que a mim ta acredita que Francisco Carvalho, como ele tem uma mulher, ele tem filho só com sua mulher, ele tá sta junto com sua mãe e com seu pai. Ele é um presidente de câmara. Ele podia estar morado na arranha-céu ou na prédio ou no que for, mas cuida de sua mãe e com seu pai. Dentro di bedjisi ki sta. E ten fidju so ku se mudjer. E ten ses fidju tudu studa. Nton Francisco Carvalho é kel omi ideal. Purki si nu ten un guvernanti ki ten fidju fora. Carlos Veiga ten fidju fora. Zé Maria Neves ten fidju fora. Ulisses Correia Filho ten fidju fora. Nton es es ka sta abilitadu sobri es prublema li. Gentis, ka nhos leva mal. Tudu pulítiku, tudu guvernantis ki tevi un, dos, tres mudjer ki ten fidju fora, dentru di se kazamentu, e ka sta preparadu pa da futuru di Kabu Verdi. Abo futuru di Kabu Verdi é avion, ka? Futuru di Kabu Verdi é barku, ka? Futuru di Kabu Verdi é aeroportu, ka? Futuru di Kabu Verdi é barajen? Nau, abo, abo povu go, família go. Étika go, mural go, onestidadi, umildadi, ah? Nhos responde-m, modi ki bo bu ta ten un guvernanti ki ta trai se mudjer? Nhos responde-m, é gravi, un guvernanti ta ten fidju fora. Gentis, gentis, óra ki N ta papia kel-li, nhos tudu ta fika sma, nu tene prizidentis di kanbra ku fidju fora, nu tene veriadoris ku fidju fora, diputadus ku monti mudjer. Modi ki nu ta ben konbate es prubléma? É, gentis, gentis, é koiza sériu. Kuzê ki es ta faze? Es ta entra go, es ta toma tilivizon, es ta toma rádiu, es ta toma jornal, es ta toma avion, es ta toma otel, es ta viaja, es ta faze ses publisidadi pa vota na es. Abo ki dia ki mangi ta pari banana? Nhos responde-m. Ki dia ki pé di koku ta da papaia? Nhos responde-m. Bu ta poi pé di koku pa pari papaia? Nhos responde-m, gente. Ó tambra pa pari azidinha. Ali, é preciso um trabalho profundo. Modi ki bu ta ten un juiz ki ten dos mudjer? Un juiz ki ta paródia ta deta ku, ta deta ku monti menininhas nova. Un juiz ki ten fidju fora. Modi ki nu ta ten un ministru ki ten fidju ku juiza? Ma é ka se mudjer. Modi ki kel juiza ta ba difende se interesi? Ta difende un kazu si pai di se fidju ki kumete krimi? Nhos responde-m. Modi ki un advogadu ta ten más di ka se kantu mudjer? É un país tudu trapadjadu. É un... Txê, nhos diskulpa, modi ki profesor, profesor ta ranja ku, el ten se mudjer, el ta ranja ku mai di se aluna? Gente, kuzê ki nhos ta. Gente, é koizas. É kuza klaru. É, gente, ami N ka sta li ta fala nhos nada di outro mundu, não. É koizas ki sta faktus reais. Modi ki un presidenti di kamara, aí el dentro di se gabinete, se mudjer ta briga ku kumbosa na rua. El é presidenti di kamara, el ten kondisons di ser presidenti di kamara? Nu tene un país tudu kabesa baxu. Nhos diskulpa-m. É prisizu dizaruma kel kaza la pa torna aruma. Na Mérka é inpusível un juís dentru di se kazamentu pa ba ten fidju. ku otu minininha i minininha é nova. É inposível. Lei ka ta permiti pa un prizidenti di kanbra ô un prizidenti di ô un prizidenti di repúblika pa ten se mudjer pa ten fidju ku otu mudjer. É ka gentis, é ka ta ô na kongrésu ô na un pamodi lei ta privalese konstituison asima di tudu. Abo bu ten ki ser un izénplu. Modi ki un profesor na Mérka ta ten fidju ku alunu i ta kontinua ta da aula? É inposível, is impossible. I na nos país kel-la é ku normalidadi. I propriamenti, i propriamenti bu ta atxa delegadu di edukason ta deta ku monti profesoras. Bu ta atxa ministru ta deta ku monti di ses sekretária. Bu ta atxa ministru ta poi sekretária sô minininhas nova pa es viaja pa sei ken. Embaixador ta manda buska minina la Kabu Verdi pa ben ten seksu ka pa paga pa torna manda. Gentis, ami N sa fla nhos pamodi kel-li é tudu é faktus real i propriamenti ta promovedu entri es. Agora, N sabe, gentis, N sa tirmina vídiu, N sabe ki algen ta leva mal. Mi N ka limia nomi di ningen, N ka disrespeta ningen. N fala faktus reais ki nos tudu ten konhisimentu ki abuzu di seksu na nos komunidadi é, é gravizísimu. É gravizísimu. Tantu na Europa, komu na Amérika, komu na Kabu Verdi. Purki ta skondidu. Nu ta skonde kel prubléma la. Modi ki mininu ta violadu, algen ta skonde violador. Abo ke mo kele kele ke é sin ki bu kre mudansa? I dispos bu ta ben da un mural na TV na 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 Facebook. Abo ki mural bu ten? Ki mural bu ten di bu ben da? Si abo bu ta deta ku kriansa, si abo bu ta poi kornu, si abo é bandidu ô bandida, si abo bu ta debe algen, si abo bu ta faze tudu kes lugar, abo bu ka muda di vida, abo bu kontinua sima bu sta, bu ta briga ku tudu mundu, bu ta ben pa Facebook, doidu é ka ela, doidu é nhos ki ta odja el, tudu algen ki ta odja prugrama di kes dizorientadus i dizorientadas ki ta sta na Facebook, ki ta sta sen kontiudu, sen esensia, so ku lokura, nhos ki sta duenti. Pamodi sima sta fla, maior stúpidu é ka kenha ki sta na stupidez nau, é kenha ki sta xintadu ta dôs stúpidu na stupidez. Abo é más stúpidu di kes. Ku tudu kuza bon pa bu odja, tudu prugrama bon pa bu odja, ten YouTube, ten Instagram, ten un monti tok. Pamodi ki nu ka ta odja grandis pensadoris ta papia? Bu ten mentor, bu faze studu, bu piskiza. Nhos bai nha pájina nhos ta odja so kuzê ki nhos ta odja la. Nhos ka ta atxa un kadera di mudjer na nha pájina. Agora bu ta ba pájina di un ómi kriolu, bu ta bai bu ta atxa-l ta poi minina fiu dental na se pájina, el ku se mudjer. El ka ten prubléma. Nhos responde-m. É só algen ki ka ten respetu. Ker dizer, é un dizórden total. Ami na nha pájina ka pode ten ninhun mudjer di fiu dental na nha pájina. Pa kê? Kuzê ki N sa poi mudjer? Ker dizer, é un loukura. Nu tene-l klaru. Nhos bai na pájina di rapás, nhos bai. Otu ta poi profesóra ku maratxa kadera, ta fla sin, si kel-li pode ser profesóra. Bo ku tudu kuston, tudu koizas inpurtanti pa nu pensa na nos vida, na nos fidju, na nos família, na amor, na, na fraternidadi, na, na, na idukason, na, na umildadi, ku tudu kuza pa nu poi, nu ta poi múzika. Nhos konhe kel múzika? Nhos é múzika, N ka kre ben kanta múzika di algen, ma so N kanta múzika di algen, ta konekta ku algen, múzika é so di séksu. Ami bu ta atxa múzika di séksu na nha pájina? Abo ta atxa na nha pájina mudjer ta rabola, ta faze kel-li? Na, mudjer, xa-m fla nhos klaru, nha pájina ka ten spasu pa nhos. Nha pájina ten spasu pa bu fidju, Si é bon alunu, é faze anu. Nha pájina ten pa disportu. Olha lá, i si é ka tudu disportu. Nha pájina é un pájina idukasional. Nha pájina é un pájina di evoluson. Nha pájina é un pájina ku ta ba prokura, bu ta ba. Nhos ba nha pájina, nhos ta odja. Nhos ba, nhos ba, nhos ba, nhos konsulta pájina di tudu kes ómi kriolu ka nhos konsulta nha pájina, nhos odja. Kuzê, algen ta koba-m óki, má se pájina N ta txal ku ku minina spanhola fiu dental ta anda ta faze kel-li, otu ta poi kuza di kornu, di kes filmajens, di kel-li, kel-li. N ta fla, kel-li ki kabesa ki kes algen ten. Eli, através di Facebook. Ami N ta sabe kenha bo é. N ta entra bu pájina N ta fla bo é ki tipu di algen ki bo é. É sô N entra bu pájina. Se bo é un algen amorozu, se bo é un algen ki ta preokupa ku otus, é sô N ba bu pájina. Bo si N ba bu pájina ta poi algen, otu ta poi ódiu, ta fika ta pâpia, algen ta koba go i ta fika ta faze, ta faze tudu kes disparati, ma i sta ta koba. Ma é ka, é ka sa pâpia go nau. Abo, abo através di algen ta poi un izénplu, Santa ta koba, ô Salamita ta koba, el go, el ta fika go ta faze sô imajen. E, e, nhos responde-m, kel algen kuzê ki ten na kabésa? Nhos responde-m. Nhos responde-m, gentis. Nu prisiza di muda mentalidadi. Si ka muda mentalidadi, skese. Pamodi kuosienti da intelijensia kabuverdiana sta baxu di zeru. Nhos diskulpa-m. Nhos ta ba na pájina di algen, nhos ta txas ku garafa di bibida, ta bebe. Algen moku. Gentis, é loucura dimás. Ami N ta fla, N ta fla, abo moku. Bu ta manda algen faze-u fotu, bu ta faze filmajen, bu ta poi abo moku na bu pájina pa algen odja-u moku na bu pájina. Nhos fla-m si kel-li ta faze sentidu. Moku é bunitu. Ker dizer, dja nu troka prinsípiu. Antigamenti, algen moku é ka éra dretu. Algen moku éra un algen ki ta txomadu un algen kualker. Gósi algen ta toma moku, ta poi minina ta sirija na Facebook, el ta poi na Facebook, na se pájina, el moku. Mo, ami ki vontadi N ten di N odja-u moku na bu pájina, mi jenti. Pur isu ki N ka ta ba pájina di algen. N ka ta ba pájina di algen nau. Pa nhos ka intoksika-m pamodi N ta kaba ta odja pamodi kel-li ka nha produtu. N ka ta konsumi kes produtu la. Mudjer ki ta xinta ku vinhu ta bebe, ta toma moku na Facebook, agora N sta xinta pa N odja-u ta toma moku. Nha jenti, nha jenti, kel-li ki mundu ki nu sta na el, pa N odja-u na bar, xintadu, grupu di rapaz ta bebe, ta odja jogu Benfika, jogu kel-li, kada un ta manda se boka, kada un ta faze disparati. Agora mi N nha tenpu presiozu pa N ben odja kel-li. É pur isu ki nu tene violason. Nu tene kel pidofolia, nu tene divórsiu, nu tene abuzu duméstiku, nu tene tudu kel li dentu kaza pamodi nu tene ses. Abo bu pájina é bu vida. Si abo bu ka ta bebe, bu ta poi fotu di bebida na bu pájina. Si abo bu ka ta droga, bu ta poi fotu di algen ki ta droga. Si abo bu ka ta sta na prostituison, bu ta poi prostituta na bu pájina. Tudu ki bu tene na bu pájina é bu pesoa. Gentis, rau tau, ka bu da ataki, é bo ki poi. Si bu ka ta kume karni na bu kaza, bu ta tene bifi na jilera? Bu ta tene galinha na jilera? Bu ta tene patu? Nau! Bu ta tene kel ku bu ka ta, kel ki bu ta kume. Bu ta tene sabola, pimenton, i alfasi, tumati. Bu ta, pa bo é vegetarianu, ka? Si abo bu ka ta bebe, bu ta tene alkua na, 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 bu ta tene garafa di serveja, un kaxa di serveja na, na jilera? Bu Facebook é moda bu jilera. Bu Facebook é moda bu pesoa. Kel ki bu tene na bu Facebook é kel ki abo é. Ka nu en ponta dedu pa kel otu algen, nau. É so N entra bu pájina. Ami so N entra, txeu algen ta manda-m kuza di amizadi. Óra ki N entra se pájina, N fla, ah, kel-li ka, kel-li ka meste sta na nha, na nha amizadi. Kel-li ka meste. É ka meste nha amizadi, pamodi nos nu sta na dôs mundu diferenti. É ka kiston pamodi mi é más di ki kel algen. É ki ami N sta más kautelozu as u ki ta rodia-m. Nau, ah, essa, kada un ku di sel, nau. Kada un ki di sel, kel ki é di bo, ki bu tene na bu Facebook, é kel ki abo é. Eh. Abo bu ta poi kel ki abo é ka é. Li N ka sa, gentis, pa ningen ka leba ofensa. Ami N ka ba midjor ki ningen no. Ami N sa ta fla di diferensa. Si abo bu ta sta na igreja, si abo bu ta lé Bíblia, bu ta tene na bu pájina versíkulus, bu ta tene orason, bu ta tene Jizus Kristu, bu ta tene tudu kes koizas ki ta da-u dentu di bu akordu. Si abo bu ta sta na bandidéza, é kuzê ku ta poi? Si abo bu ta gosta di txeu mudjer, bu ta deta ku monti mudjer, e kuzê ku ta tene na bu pájina? Responde-m. Si abo bu ta. Gentis, nhos responde, mi N ka sta li ta kondena ningen, pa ningen ka leva mal. N fla nhos ki ami é diretu. Ami é un kabuverdianu diretu. Kel ki bu ta símia é kel ki bu ta kodje. Si bu poi mangi, é ka mangi ki bu ta kume? Nton, na bu pájina di Facebook, tudu algen ki sta li. So N entra bu pájina N ta sabe ki tipu di algen ki bo é. Ka meste géra. Gentis, ka bu leva mal ku mi. Si ten prubléma, é bo ki tene bu prubléma, é ka mi ki tene prubléma. Ami sinplimenti N faze análisi di kel-la. Ami N faze, ami é un analista. Agora, faze bu análisi tanbe. Ka bu, ka bu torna-l personal, nen ka bu briga, nen ka bu da ataki. Ka bu fla pamodi N ka gosta di bo, N ka ta ama-u. É ka kel-li ki sta en kiston. N sa ta fala-u di jilera. Jilera xeiu di serveja signifika ki kel kaza ta konsumidu. Asvês é pa faxada. Ó, exa, exa. N fla-u, ami N gosta di bo, abo é nha família, nos é raúxu. É ka kiston pamodi bu ta poi tudu kuza ki bu kre ki ami nu ta fika mal nau. Nau, ami N sa ta fla-u, si bu kaza é amarelu, ami N ka gosta di kor amarelu, N ka ta ba bu kaza nton. N ta ba bu kaza, N ta papia ku bo, N ka gosta di kor amarelu. É sinplimenti kela. N ka ten nada kontra ningen. Pur isu ki N ta fla-u, ka bu faze kel ku ka ta kre pa bu fidju faze. Si bu ten fidju, bu ten filha, nhos obi muitu inportanti, si bu ten fidju, bu ten filha, ka bu faze nada skondidu di bu fidju ku bu filha, kel ki ku ka ta kre pa es faze, pa bo bu faze. É un, é un prinsípiu. Ser un izénplu. Abo, si abo bu ta faze lokura, bu ka kre pa bu fidju ba faze lokura? Nton é pur isu ki nos sosiedadi sta tudu trapadjadu. Óra ki un mininu ta ba Kabu Verdi ku se pai, el ten se pai ku otu minina na Kabu Verdi, modi ki el ta xinti? El ta pensa logu, óras ki N da grandi, N ka ser irmon nha pai. Óras ki tu é se pai, el poi otu mudjer grávida. Óras ki tu é na pájina di se pai, se pai ta poi sô pájina di mudjer boa. Ku mudjer déntu kaza ku ke se mai. Kuzê ki el ta faze? É un izénplu, el ta absorve. Gentis, N ka faze vídiu pa N kondena ningen. N ka faze vídiu pa N kondena ningen. N faze un vídiu pa melhoria, pa nu ten un vizon, pa nu ten uma konsiénsia. Si nu krê muda di vida, nu ten ki muda di anbienti. Nu ten ki muda di kuzê ki nu ta konsumi. Nu ten ki produzi novu produtu. Nu ten ki ten novu pensar. Bu ten ki ta separa di xis anbienti. Si abo, ami N ka sa bebe, N ta ba fika na bar ku algen ta bebe? Si ami N ka sa bebe, nhas amigu ten ki ser gateru? Nau, N ten ki tra-l. Nu ta papia na tilifoni, nu ta, nu ta fala di família, ma nu ka ten nada di sta djuntu. Nu ka ten, nos mundu é dos mundu diferenti. N ka ta ba bu meiu. Bu pode faze bu festa, bu faze kuze ku ten di faze, bu lokura ku ten, a non ser se pa N ba leba arti, pa N ba xpoi nha trabadju, ma ami N ka ta ba xinta ku bo na bar pa N oiau ta bebe. Ô pa N ba xinta ku bo pa N oiau ta deta ku otu mudjer. N krê dexa kel-li mutu inportanti tanbê. Ómen kazadu é na meiu di ómen kazadu. Ómen kazadu ka pode sta djuntu ku ómen solteru. Bu maior amigu ka pode ser ómi solteru. É dôs produtu diferenti. Bu ka pode panha un ómi pa bu mai. Abo é kazadu, bo ku bu mudjer, abo bus amigu go tudu é solteru. Abo kuzê ku sa ta faze? Bu ta sai ku es? Ó ku sai ku es kuzê ku sa ta atxa? Es es ten responsabilidadi? Ki konbersa es ten? Ki anbienti es ten? E, agora algen ta abri boka, abo ka ten ki adimira. Dja nhos obi, ora ku ten un, ami na nha kaza, É ka kiston pamodi un solteru ka pode ben i N ka pode konvida-l nha kaza, ma N ka kre, N ka ta konvida. Pode ti ben go, ma N ka ta, nha kaza ningen ka ta ben. Ningen ka ben, pa ningen ka ben nha kaza. Mi N ka ta kaza ningen, pa ningen ka ben nha kaza. N ta dexa kili klaru. Si N sa konvida-u pa bu ben nha kaza, N ta fla-u, traze bu mudjer, bu traze bus fidju. N ta faze un jantar ô un almosu, nu ta xinta, nu ta kume. Ma na nha kaza mi N ka ta bebe álkua. Bu ka pode ben bebe álkua na nha kaza. Na nha kaza, antis di bu ben, bu ten ki sabe ma ka ten álkua. Nunka li na kel kaza di ki N sta moradu entra un serveja, un vinhu, nada ka ta entra. Na bu kaza go bu pode bebe, bu faze kuzê ku ten di faze, ma na nha kaza tanbe nen sigaru. Si bu ta fuma sigaru, bu ten ki larga bu sigaru la pa rua si bu kre frekuenta nha kaza, si un dia bu sta ben. Bu ka pode, N ka pode da-u nha yard pa bu fuma, bu ka pode. Gentis, kel-li é nha opinion. Es ta fla, bíblico, Bem-aventurado é aquele que não anda no conselho dos pecadores, não se detém nos caminhos dos escarnecedores e nem se senta junto com os ímpios, mas tem o prazer na palavra do Senhor e nela medita de dia e de noite. É bíblico. Agora, para trazer um pedófilo em minha casa, Pa N traze un abuzador di mudjer nha kaza? Pa N traze un ómi ki ta traze monti mudjer, ki ta ten monti rapariga? Kuzê ki se ben faze ku mi? Mi N ka ten nada di obi-u di bo, bo ka ten nada di da-m. Di lokura N ta larga-u ku bu lokura. Mi, xa-m ku di meu, ba fika ku di bo. Bu ka ten, nu ka ten, nu ka ten Es prublémas di ki nu tene na nos kumunidadi é un prubléma enraizadu dentru di kada un ómi i kada un mudjer. Purki u ki é anormal bira normal, u ki é normal bira anormal. Pur izénplu, N ta ba kaza di un kriolu, el ta, primeru kuza ki el ta fla-m, Kuzê ku ta toma? Bu krê un vinhu? Bu krê un whisky? Ô bu krê un serveja? Ô bu krê un kel-li? Se grandeza é da-m bibida. Mi N ka meste bibida. Ha? Mi N ka, mi kel-li é ka nha meiu. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, gente, si nu krê un mudansa, nu ten ki trabadja di rais, nu ten ki rinka-l di rais. Si bu krê mudansa na bu vida, bu ka pode poi un pé na un banda, kel otu na kel otu banda. Oji é bo é verdi, manhan é bo é azul. Bu ka pode sirvi dos sinhor. É kel-li ki N kris fla-u. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, ó Reinaldo Furtado, violador go, si bu ta sta na meiu di na nos kumunidadi, violador sta pa tudu ladu. Pa bo vi violador é kel algen ki sta ku se mudjer dentu di kaza, el ta viola se própi mudjer. É violador. Nhos sabe? Gentis, N ta para pa li. Un beju grandi. Nhos konpartilha es vídiu pa tudu algen ten asesu. Kel minininha ki violadu di 7 anu, abo é un eroi. Abo é un eroi purkê? Purkê bu guenta di 7 anu ti 18 anu, 11 anu ta violadu. Bu en kumental so gosi li na redi sosial. Bo é mudjer ki N ta tra txapéu. Ki Deus ta bensua-u, ki bu ka ta ten ninhun prublémas internu, ki bu ta ben ten un família, un ómi ki ta rispeta-u, un ómi ki ta valoriza-u. Purki sufrimentu ku pasa bu ka meste mas. Pamodi kel sufrimentu ku tene la, ta móre kel. Nton bu meste un ómi ki ta kuida di bo, un ómi ki ta rispeta-u. Si kre bu pasa kel situason má, pa bu konta-l pa el pode trata-u dretu, purki bu merese. Bu sufrimentu bu pasa-l ku bu inosensia. Ti bu avó abuza di bo, ti bu avó fémia fla pa sukundi, bu tiu uza-u. Lei ka ten. Tudu tormentu bu vida muda. Nton di oji pa frenti N ta pidi pa Deus abensua-u, pa Deus da-u forsa, purki bo é un vensedora. N ta spera ki e ta pode odja kel parti li pa el ten forsa, purki é ka tudu mudjer ki ta aguenta kel-la. Txeu mata kabésa, txeu mudjer sta abandonadu na rua, txeu sta perde, sai di juís. Abo é un vensedora. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you. Agora N ta pidi nhos, nhos konpartilha es vídiu li pa tudu kabuverdianu odja, pa tudu kriansas, famílias pa odja, purki li ka sta ninhun palavra di malkriason. Li é un vídiu idukativu, é un xamada di atenson. pa benefísiu di nos kumunidadi. Pega bu maridu bu poi djuntu ku bo, pamodi pa maridu intende ma el ka pode deta ku otu mudjer. Pa kel ómi ki ta abuza na bo dentu di kaza pa odja es vídiu li, pa el intende pamodi el é un abuzador. Pa kel ómi ki ta ten séksu ku bo sen bu krê, pa el intende pamodi el é un violador. Pa tudu kes prubléma, ten fidju fóra, tudu, nhos, N ta pidi nhos favor, nhos konpartilha o más pusível. É ka pa mi. É ka pa mi. Nu dexa sabedoria bai, purki ken ki ta prende konhisimentu, abo é asasinu di konhisimentu. Si bu skonde konhisimentu, abo é asasinu di konhisimentu. Dja bu resebe es vídiu li, konpartilha-l. Ka bu fika kel na bu tilifoni so pa bu fika kel abo nau. Konpartilha-l, manda pa algen, pidi-s pa es odja, purki nu tene prubléma gravi dentru di nos kaza, ku nos maridu i ku nos mudjer i ku nos fidju. Thank you, thank you. Um beijo grande. Tchau, tchau. Deus ku nos. Tchau.